lah rumah si Z ko. Ah, lah paniang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di ma rumah Izet, ah? Manga cari Izet? Ah, inyo ado paralu awak samo inyo, ah. Rumah di muko tu, ah. Tapi jan usah lah inyo lai. Ado. Urang baru kalua panjaro, buruak parangai tukang olah tu mah. Jan usah lah inyo lai paja tu. Apo paja tu, preman gadang tu. Atu baa patang ko awak ado janji samo inyo mah. Inyo lah tu mah. Atu baa caro di ma dicari lai kah? Rumah di muko ko nyo, tapi nan kecek nan pasanan jan apo lai inyo lai, takah tu. Inyo gaya tu nyo elok-elok tu nyo. Liek tu. Acak indak lai. Acak indak lai, cayo lah. Takanai beko. Kalau rumah ko di muko ko ah. Ah, bialah dah. Kok baitu kecek Uda kan. Ah, bialah awak ka paralu inyo juo mah. Bialah, permisi wak dulu, Da. Iyo, ndak baa doh, tapi ati-ati lah. Iyo, jadi, Da. Ha. Assalamualaikum. Salam. Ko, sia ko dari ma ko? Oh, awak ko dari apo? Dari Indaruang. Indaruang? Ka ma rencana? Rencana awak mancari si Z, Da. Si Z? Iyo. Lah lamo awak ndak basabuik nyo. Nyak kamari wak cari ndak ado basabuik. Alah, takana dek ambo? Lai, wajah lai. Ah, ko nan si Z. Z. Ah, di ma tu kamari tadi? Oh, ko batanyo jo urang sabalah ko, Da. Oh, urang muko ko agak gapuak-gapuak, ah? Gapuak-gapuak, yo. Itu Mak Ipin tu. Mak Ipin tu. Mak Ipin tu. Lai ndak lamo motanyo tadi? Lai ndak lamo mano tadi? Indak, sabanta tadi mananyo rumah, inyo tunjuak ka siko. Tu kalau di siko Mak Ipin tu, tu urang tu. Cukuik deh, maliang. Mantogel, apo sagalo macam, pancilok, pambunuah urang. Laptop urang dicilok dek Mak Ipin tu. Laptop, patang ko tu urang tak salasai deh. Dari Siampa Gadang nyo, dari Siampa Gadang cingkak urang. Ajo je polisi licin eh. Ka ditangkok polisi nyo lari. Katangkok polisi nyo lari. Ha, itu tu mah. Batua lah. Berarti Mak Ipin tadi tu, yang awak batanyo di muko tu? Tu lah Mak Ipin tu. Mujur ndak lamo dah mata. Kalau lamo dah mata, taminum aia di rumah tu lah. Udah bisa jadi pengikutnyo. Ha, walau jadi komplotan lah jadinyo. Ha, ko kata tak kanai tangkoknyo polisi, udah kanai tangkok lah. Mungkin ndak lamo-lamo lah. Oh, baitu yo. Iyo. Yo, alhamdulillah lah, salamaik dek awak ka siko ah. Ha. Tanyo ka anak ko kan. Ko yang sia namo lupo ah? Si Buyuang. Buyuang. Samo sekolah tu ndak? Yo. Lamo lah samo sekolah dulu mah. Iyo, si Buyuang. Itulah pasan ambo saketek tu, kok kamari bisuak, iyo. Jadi kalau langsuang sajo kamari. Nah. Ah, iyolah, Zet. Ah, iyo. Ambo lah lamo bana basubuak, alhamdulillah lah batamu sakian tahun, iyo, sakian bulan, sakian hari. Kuah, batanyo ka urang ndak luruih lo. Atu lai basobok si Zet ko ah. Iyo, iyo. Atu baa lai, baa kamarin rencana lai ko? Ah, rencana lah, ambo permisi jo lah, pulang dulu lah. Oh, ka pai lai? Iyo, dulu. Nanti lah nasi masak dulu, minum bagiak dulu, yo. Kopi ko ka babuek baru ah. Ko nasi ka batanak baru ah. Oh. Makan wak sikulu, yo. Oh, iyolah, tarimo kasih bana lah, Zet. Yo, ambo dek takaja lo ka pai ka puncak. Oh, baitu. Baitulah, bilo-bilo lah ado kesempatan ko ambo minum, makan di siko. Iyo, iyo. Yo, cocok lah ka tampek Zet, yo. Ayo, assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ciek pasan ambo ko, jan mandakek-dakek ka tampek Mak Ipin, tu rumah Mak Ipin tu. Nah, yang di muko tadi? Mandakek-dakek, iyo. Oh, iyolah. Nah, kok apo, kok kalau mau manyalak, kok mau mangamuak-ngamuak mah, impok sajo batu rumah tu. Nah. Oh, jan lah berang lah urang mah, mencari. Kalau nyo mangamuak. Oh, mangamuak, baitu. Ayo. Nah, hati-hati jalan, nah. Saran, yo. Kok balain wajah, eh? Iyolah, ambo caliak. Ndak lain wajah, eh. Apo? Alam, Dan. Dan. Indak Izet tadi dulu, Dan. Dan. Ayolah, ambo informasikan samo Mandan, Dan. Ayo, yo, yo, yo. Ah, jadi, Dan. Awak tinjau bisuak-bisuak, Dan.